Aman Allah. Aman Allah. Bir er pusatsız ne eder? Aman Allah. Nereye gitti? Bilmiyorum ana. Artuk Bey elini gösterecekmiş. Sonra başka birini görecekmiş. Nereye gideceğini söylemedi. Ana. Yalvarırım konuş onunla. Bir işe yaramaz kızım. Kararı toydaki beyler verecek. Peki ya senin kararın ana? Hayırdır Gökçen? Ben Hayman'ı çağıracaktım. İçerideler mi? Evet. Beyim, gelerek bana hayat verdin. Allah da sana kudret versin. Amin Gökçen. Amin. Ana. Halime Sultan. Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Beylerimiz, yiğitlerimiz, boyumuzun uluları, hoş gelmişsiniz. Safalar getirmişsiniz. Sürgün cezası alan Alplerin durumuyla Ertuğrul Bey'in baş alplik vazifesini konuşmak için toplandık. Korkut Bey'imin müsaadesiyle toyu açıyorum. Buyurun.